no, no, fammi fare vedere. Oh, dai qua, subito! Oh, dai, Paolo, eh! Attenzione massima, guardiamo cosa succede di là. Ok, se la palla te la parla comunque. Ma che caso di arbitro xe? Ancora qua, questo mio, eh. Sì, Paolo, Paolo è di qua. Dai, oh. Sì, attenzione, uno spillo adesso. Chiaro? Chiaro! Dai! Bravo Paolo. Via. Due. Uno. E Paolo, piano. Dai, dai, oh. Andiamo, Paolo. Questa adesso subito. Subito! Fate bene! 30, 24, 20, 22, 13, 26. Dai, dai, andiamo, ragazzi. stemo za, cosa che ghemo da fare, che stemo averti tuti a, quando gavemo meso, ok? Ok? Io devo usare la voce per eliminare, ok? Dai, dai. Sinque! Oh, dai, dai! Fata ben. Uno. Bona, bona. Ancora. Che fa gnente. Vai. Oto. Riva, riva. Uno. Dai! Grazie. Dai, dai, dai. Dai, Leo. Ordine! Vai!